Nā Whatua te karanga, nau mai ki tēnei marae. Aue haere mai, te reo manakitia rā, te reo āwhinatia rā. Haere, haere mai, haere, haere mai. E ngā iwi e noho nei, tēnā rā koutou, koutou katoa. Nā Whatua te karanga, Nau mai ki tēnei marae, haue haere mai, te reo manakitia rā, te reo āwhinatia rā, haere, haere mai. Haere! Haere, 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 haere mai, haere mai. Mate atu he toa. Aue hi! Tēnā koutou e hoa mā, kua whakarauika mai nei tēnei ahiahi, ko te manako ia e noho haumaru koutou i tēnei wā. Kia ora everyone, how are we today? End of the week, beginning of the long weekend. Um, as such as the, uh, the news that's come down today from the government, yeah, we could be in for a little while yet, eh? Oh, hei aha e nā kōrero, han. Yeah, oh, I'm me enjoying... Hoki, me hoki ki ngā āhuatanga tino papai. Yeah, I'm enjoying it. I'm enjoying being with you guys every other day. So um, if that's what, um, what we've got in store, well, I'm looking forward to it. Okay, he aha tā tātou waiata tuatahi? Tēnei. Te iwi kāinga. Ka puta rā ki te ao hou e. Hei! Te iwi kāinga, karanga mai, karanga mai. Ki ēnei uri o Whātua e. Pepetaha! Tū mai rā Pepetaharua wheke. Hei! Ka puta rā ko Kahurau, ko Waiheke au e. Karanga mai! Karanga mai! Karanga mai! Te iwi kāinga, nāu te pōhiri o te rangi e. Au! Au! Au e! Ha! Rangitāmiro ai ngā here o te aroha e, ka puta rā ki te ao hou e. Hei! Te iwi kāinga, karanga mai, karanga mai, ki ēnei uri o Whātua e. Makawe! Tū mai rā makawe ko Pāwhero, Hei! ka puta rā ko Hukatere, ko Tuperiri e. Karanga! Karanga mai! Karanga mai! Te iwi kāinga, nāu te pōhiri o te rangi e. Au! Au! Au e! Ha! Rangitāmiro ai ngā here o te aroha e, ka puta rā ki te ao hou e. Ka puta! Ka puta rā ki te ao hou e. Huri ki ia ki ia mau! Hi au e hi! Beautiful. That's our waiata iwi kāinga. Obviously, uh, it was for a tra uh, trip down the road to Waikato. Uh, that's not happening at the moment. But nonetheless, we'll finish that off. We'll get it all polished and tidied away. And then who knows, we might get an opportunity to use it at another time. Kia ora, Whaea Crystal. Ngā mihi nui ki a koe e te tuahine. Ngā mihi nui. Good to see you there today. Kia ora Ngaere. Kia ora Bobby. Kia ora Aunty Donna. Kia ora Tarima and Bales. Tēnā koutou katoa. Bye-bye. Okay. Kia ora. We're just going to carry on and then as people jump in, pēnei i inanahi rā, people will just join in and yeah, we'll move through our program. Bye-bye. We're going to look at Uri o Manumanu. Baby, you want to jam? Want to jam? Ai, ka pai. Mihi ana ki a tātou. O tēnei au ko te uri o Manumanu, ko te aitanga a Tiki. He matakahi, he mānuka, he kāhika i ahu mai i te kōhanga taputapu ātea, i te whare o te mānuka, i te whare kura o Manukapuā. Tēnei au te hoatu nei hōkai a wai, whana ringa, hikoia te whetū, hikoia te marama, kai te whai ao, kei te ao mārama e. Sorry, i paku hapa i reira, engari we'll go again, eh? Ā, tēnei au ko te uri o Manumanu, ko te aitanga a Tiki. He matakahi, he mānuka, he kāhika i ahu mai i te kōhanga taputapu ātea, i te whare o te mānuka, i te whare kura o Manukapuā. Tēnei au te hoatu nei hōkai a wai, whana a ringa, hikoia te whetū, hikoia te marama, kei te whai ao, kei te ao mārama e. Ngā mihi. Ngā mihi nui, babe. Alrighty. E aha nā. Wai heke ao. Wai heke ao. Kia hoki ake tātou ki tō tātou tupuna whaea ki a Wai heke ao. Nāna ko te tokowhitu rā, nā rātou ko tātou i ta rā nei. Nō reira, oh, Wai heke ao. Ko wai tana, tana tāne tuatahi? Kei te maumahara koutou? Ko wai tana tāne tuatahi, tā Waihekeao tāne? Mahanga. Yeah, Mahanga. Yeah, he was a very nice eh? Yeah. Ka rere te kupu tāwai, ka rere te kupu tao. Nā kua kapi te whenua i Ouri, Maunganui ki Tāmaki, maranga. Maranga mai rā, maranga mai rā, he wahine purotu, Waiheke a Rerehua, Waiheke a Māreikura e. Nā kua kapi! Nā kua kapi te whenua i Ouri. Maunganui ki Tāmaki, maranga. He tau kupu! He tau kupu nā Mahanga, he manu rere i te pō. He tau kupu nā Mahanga, he manu rere i te pō. Ka puta ka ora. Ko Tutaki, ko Waiheke awe. Iripiro, iripiro e, kitea mai ana tō ataahua. Ka tae te rongo. Ki ahau mai wārangi. Ko koe! Ko koe tēnā hei wahine māna, Waiheke awe. Ka puta! Ka puta rā ko Makaue, ko Mauku, ko Weka e. Ko Riunga tēnā, ko Whiti, ko Rango. Ko te pōtiki. Ko te pōtiki haki puta tō muri e. Maranga mai rā. Maranga mai rā, he wahine purotu, Waiheke a Rerehua, Waiheke a. Mareikura e. Nau kua kapi! Nō kua kapi te whenua i ō uri, Maunganui ki Tāmaki maranga. Nō kua kapi! Nō kua kapi te whenua i ō uri, Maunganui ki Tāmaki maranga. Maranga hui! Beautiful. Love that waiata. The, um, the music was put to it by uh, one of our irāmutu, one of our nieces up in the Kaipara. Uh, her name is Ngaroimata Morgan, and she's a Paikea. So uh, her and her, um, uh, her and her dad. Oh, well, Nana. Yeah. Yeah, Nana te yeah, rangi. Yeah, they put the rangi together. So really, really love that waiata. Uh, tēnā koe, Tilly. Tēnā koe, Tilly. Kia ora rā. Okay, beautiful. A he pātara tāi, tēnā koe. Right, we're going to hand it over now. Uh, back to you, Tarumai. We're going to uh, jump into that beautiful haka pōhiri. Whoop, whoop. Ka pai. We'll go over it and then we'll do some actions. Ka pai. Ah, tēnā i ruia. Aue, he aha te hau e wawara mai rā. Aue, ko ngā hau e whā e wawara mai rā. Papaki kau ana ngā tai, ngarungaru ana i Waitematā. Tōia māhuhu ki te rangi ngā waka ki uta kia kite ai au, kia rongo ai i te kaupapa i haramai ai koe. Takatakahia, takatakahia te whenua i haramai ai koe. I haramai koe ki runga o Ngāti Whātua, ki runga o Tāmaki. He renga waka, he renga tangata e. Aue, e tū, e tū, pōhiri ngā iwi o te motu pakia. Ai aha tērā. Haere mai, haere mai, aue. Haere mai, haere mai, aue tū noa. Ngā maunga kōrero o te iwi kua ngaro, tukutuku i te rangi, tukua ki te whenua, ki Takaparawhau, e tū nei, aue, e tū, e tū, pōhiri ngā iwi o te motu pakia, ai aha tērā. Haere mai, haere mai, aue, Haere mai, haere mai aue ki taku hui. Hi. Ka pai, we'll have a go at the actions. Ka pai, I hope you can see. Ah, yeah. Ah, tēnā i ruia. Aue, he aha te hau e wawara mai rā. Aue, ko ngā hau e whā e wawara. Bit of a change here. Papaki kau ana ngā tai. Papaki kau ana ngā tai. Toru, whā, e. Papaki kau ana ngā tai, ngarungaru ana i Waitematā. Toru, whā, e. Papaki kau ana ngā tai, ngarungaru ana i Waitematā. Tōia māhuhu ki te rangi ngā waka ki uta, kia kite ai au, kia rongo ai i te kaupapa, no change, and then we hit up. Ka pai, so we just go, i te kaupapa i haramai ai koe. Ka pai, so we'll go from papaki, toru, whā, e. Papaki kau ana ngā tai, ngarungaru ana i Waitematā. Tōia māhuhu ki te rangi, ngā waka ki uta kia kite ai au, kia rongo ai i te kaupapa i haramai ai koe. Ka pai? It's pretty easy, eh? Yep, one more, eh? Papaki, toru, whā, e. Papaki kau ana ngā tau, ngarungaru ana i Waitematā. Tōia māhuhu ki te rangi ngā waka ki uta kia kite ai au, kia rongo ai i te kaupapa i haramai ai koe. Takatangahia, takatangahia, ka pai, te whenua, takatangahia, takatangahia te whenua i haramai ai koe. I haramai koe ki runga o Ngāti Whātua, ki runga o Tāmaki. Here ngā waka, here ngā tangata, throw down. Ka pai, we'll just go to there. One more from the top. Tēnā i ruia. Aue, he aha te hau e wawara mai rā. Aue, ko ngā hau e whā e wawara mai rā. Papaki kau ana ngā tai, ngarungaru ana i Waitematā. Tōia māhuhu ki te rangi, ngā waka ki uta kia kite ai au, kia rongo ai i te kaupapa i haramai ai koe. Takatakahia, takatakahia te whenua i haramai ai koe. I haramai koe ki runga o Ngāti Whātua ki runga o Ngāti Whātua ki runga o Tāmaki. Here ngā waka, here ngā tangata e. Ka pai? Pātai? One more ka pai, yep. Oh, tēnā i ruia. Aue, he aha te hau e wawara mai rā. Aue, ko ngā hau e whā e wawara mai rā. Papaki kau ana ngā tai, ngarungaru ana i Waitematā. Tōia māhuhu ki te rangi, ngā waka ki uta kia kite ai au, kia rongo ai i te kaupapa i haramai ai koe. Takatakahia, takatakahia te whenua i haramai ai koe. I haramai koe ki runga o Ngāti Whātua, ki runga o Tāmaki. Here ngā waka, here ngā tangata e. Rawe, babe. Rawe te korikori i ngā tinana, rawe te mahi i ngā mahi ā-ringa mō tō tātou haka pōhiri e hiakai ana. Ngā mihi nui, babe. Right. Kei hea tātou, Dad? Ooh, okie dokie, ko tēnei mea. He kōrero, he kōrero tāu mō tēnei? Yeah, just to um, just to go over our kōrero on, on the other day. Uh, this is a hari kai, so it can be used to acknowledge kai wherever we go. Um, it talks about uh, the beautiful kai that's been laid before me, um, kai from the kaipara, kai from Tāmaki, and, um, and then we basically go into um, I've lost I've lost my thoughts because of the kai. My eyes are watery. My t-shirt is ripped because my puku is bulging, and it's a there's no point carrying on. It's actually a cheat day now. Rangi makere. Yeah. Ka pai. Um, yeah, we'll just roll through it a few times and you just kind of join in. Yeah. Riro i te horotai. Kai parapatiki. Riro i te horotai. Tāmaki pātaka wai wai te matapakaru te tīha te warea ahuatau. He rangi makere aue ha. Riro i te horotai. Kai. Parapātiki. Riro i te horokai. Tāmaki pātaka waiwai te mata pakaru te tīha te warea ahuatau. He rangi makere aue ha hi. Okay, let's roll that through another. It's just a fun little, yeah, it's a fun little hari. And um, it was uh, Hone Tobin and, and I that sat down and had a bit of a chuckle and a laugh. We were trying to um, draw upon some of those hard case kind of little corridors we've heard around the traps. Let's go through it another. Uh, that riro i te horotai, yeah, I've totally been won over by the delicacies. Won over, yeah. Okay, we'll just let in our whanaunga. Here we go. Arariro i te horotai. Arariro i te horotai. Nuki pātaka wai wai te mata pakaru te tīha te warea ahuatau. He rangi makere au e ha. Arariro i te horotai. Kai para pātiki. Riro i te horotai. Tāmaki pātaka wai wai te mata pakaru te tīha te warea ahuatau. He rangi makere au e ha. Hi. Yeah, can we all say rangi makere? Rangi makere. Yeah, rangi makere, it's your cheat day. Yeah, cheat day. Rangi makere. Yeah, what the hell, eh? I go to a marae, I have a big feed, and then I go, oh, well, never mind. Mark it down as a cheat day. Uh, anybody watch Dr. Jeff yesterday? It was very informative. Eh, hoa mā. I like completely encourage us to all go there. Maybe one cheat day per month there. Koia, koia. Koia pū. All All right. right. We've uh, got Hiwi One Oh, and she's here. Yes. Alrighty. Okay. Tell mai. Yeah, they've had to be, uh, they've had to put up with me, darling. So I hope I didn't go too far wrong. No, I bet, no, I'm sure you didn't, Auntie. No, I hope not. I Anyway. did. Uh, I put an E on the end today, darling. All right. Kei a koe te wā, babe? And we'll go over it, eh, and then we'll try and get some more words in. E noho ana au i te hiwi hone pū i tā pora pora he ūnga tapu nō te waka o Whakatau ko rongo mai ki te wai he ākinga ana ngā tai e kai tauhara ngā rua i puta i te kōrero kātahi anō te iwi kai rarawa e Mātai ake ki Tangaroa whakamanamana e moe e hau e i te moenga whakarewa ka mārama te ata atu hakea atu rā ko Waionui, ko Ngītū, ko Mānunutahi ko Te Kawau e Waihape mai ki Manukapua kai tawhiti ko Tūtāmoe ki te rangi ko Nganaia ki raro e kai taku tua ko Kahukura ko Kiki tangia ko Atuanui e kia rapu noa i te kākānui a Paneira Kia pā te ihu, kia pokopoko e. Do we have some more words, Aunt? Should we, should we maybe chuck some word, more words in? Yeah, kapa. Yeah. So next verse, whānau. Ka pā te tai kei, we're coming on Ongarahu. Ka pā te tai kei Ongarahu kei mārama tāwhana. Ka pai? Ka pā te tai kei Ongarahu kei mārama tāwhana. So tāwhana kai te tuauru ko. Ka pai? Ka pā te tai kei Ongarahu kei mārama tāwhana kai te tuauru ko. One one nui ki runga. Ka pai? Ka pā te tai kei Ongarahu kei mārama tāwhana kai te tuauru ko Oneone nui ki runga. Ka pai? Ko Oneone nui ki runga, ko Rangatira ki raro e. Hips ears, hips ears, eh, ears. I don't know why. Ka pā te tai kei o ngā rahu kei mārama tāwhana kai te tuahuru ko Oneone nui ki runga ko rangatira ki raro he. I reckon we can get two more. I reckon we can get there, whānau. Rangatira ki raro e. One more. Ka pā te tai kei o ngā rahu kei mārama tāwhana kai te tuahuru ko Oneone nui ki runga ko rangatira ki raro e. Taupaki ana te tai ko Poutapuaka ko Hikurangi ki tai ki uta. Ka pai, so there's only one Hikurangi, ko Hikurangi ki tai ki uta, te tūpō, te tini, ko Tuperiri e. Ka pai. Ka pā te tai kei o ngā rahu kei mārama tāwhana kai te tuauru ko Oneone nui ki runga, ko rangatira ki raro e. Taupaki ana te tai ko Poutapuaka, ko Hikurangi ki tai ki uta, te tūpō, te tini, ko Tuperiri e. So there's a little bit of a breath there. Taupaki ana te tai ko Poutapuaka, ko Hikurangi ki tai ki uta, te tū, ka pai little quick breaths there. Ko Hikurangi ki tai ki uta, te tūpō, te tini, ko Tuperiri e. One more. Ka pā te tai kei o ngā rahu kei mārama tāwhana kai te tuahuru ko Oneone nui ki runga, ko rangatira ki raro e. Taupaki ana te tai ko Poutapuaka, ko Hikurangi ki tai ki uta, te tūpō, te tini, ko Tuperiri e. Ka pai, quick breaths there. Mauri ora. I'd like to say ano. No. That's fine. From the top, or should we go just this one verse? Just this one verse, and then maybe from the top right to the end, oh, to where we are, baby? Yep, ka pai. Awesome, thank you. Ka pā te tai kei o ngā rahu kei mārama tāwhana kai te tuauru ko Oneone nui ki runga ko rangatira ki raro he taupaki ana te tai ko Poutapuaka ko Hikurangi ki tai ki uta te tūpō te tini ko Tuperiri e. We'll go from the top. E noho ana au, e noho ana au i te hiwi. Oh shit, what's the note? E noho ana. E noho ana au i te hiwi o Okay, then, right. Ka pai, thank you. E noho ana au i te hiwi o Nepu i Tāporapora he ūnga tapu nō te waka o Whakatau, ko Rongomai ki te wai, he ākinga nā ngā tai e kai tauhara ngā rua i puta i te kōrero, kātahi anō te iwi kai rarawa e mātai ake ki Tangaroa whakamanamana e moe e hau e, i te moenga whakarewa ka mārama te ata atu, hakea atu rā, ko Waionui, ko Ngītū, ko Mānunutahi, ko Te Kawau e, Waihape mai ki Manukapua, kai tawhiti ko Tūtāmoe ki te rangi, ko Nganaia ki raro e, kai taku tuako o Kahukura, ko Kiki Tangia, ko Atuanui e. Kia rapu noa i te kākānui a Pane i rā, kia pā te ihu kia pokopoko e, ka pā te tai kai o ngā rahu kai mārama, tāwhana kai te tuauru ko Oneone nui ki runga, ko rangatira ki raro e. Taupaki ana te tai ko Poutapuaka, ko Hikurangi ki tai ki uta, te tūpō o te tini ko Tuperiri e. Ngā mihi. Mauri whātua, babe. Mauri whātua. Wow. Wow. Hikaka. Kia ora, what a beautiful segue into our next part. Yeah, kua mau tō reo. Ah, there we go. I was going, oh, I can't, I can't see. We had this whole big coho going on in the background. What a beautiful segue into our history kōrero, Bub. Tēnā koe. E rongo ana i te mauri me te wairua o te, um, te pātere nei, nā reira e mihi ana. Um, we're going to go back to the kōrero that I introduced last night at the karakia. And the karakia um, last night we talked about um, our Te Arawa connection. And so I won't spend too much time on that. Um, but it's really important, hey, when we talk about the four, let's talk about the four corners of the, or the four pou um, that hold up our tangata whenua status, that hold up our elevated status within Tāmaki. Uh, we always talk about uh, take tupuna, uh, we talk about take raupatu, tuku whenua, and ahi kā. And so this take whenua, or take tupuna rather, sorry, the take tupuna is built on the fact that uh, we have an ancient whakapapa that goes back uh, back to the Patupaiarehe, that goes back to the Tūrehu, that goes back to the Kāhui Maunga, to the Maunga Piu, uh, Puia, but also to the arrivals of uh, the Ngā Oho people, the Oho Mairangi, which are made up by predominantly our Tainui waka and Te Arawa waka. And so um, we talk a little bit about our Tainui people and our Tainui connections, um, and those are quite prevalent right through our whakapapa, right through Ngāti Whātua. Uh, however, um, within the, uh, the Ōrākei, uh, Ngāti Whātua Ōrākei, there's a strong uh, Te Arawa whakapapa. Okay, so the Te Arawa waka comes down from Hawaiki and it lands uh, pretty much on the East Cape at a place called Whangaparaoa. And um, then it makes its way along the coast there, the Bay of Plenty, uh, heading towards Tauranga, goes up to Coromandel, spends a little bit of time there, ka hoki mai ki Maketu. So it turns around and comes back to Maketu. That's where Tamata Kapua and his people set up camp. Uh, but one by one, some of the leaders, Tia, Ngātoroirangi and all those rangatira, they start to move out into different parts of the country. But Tamate Kapua and his two sons, actually, they stay in Maketu. The older son is Tūhoro Matakaka, and the younger son is Kahu Matamomoe. So you've got Tūhoro, senior line, and the junior line, Kahu Matamomoe. Now, um, Tama Te Kapua, the younger son, and dad, they have a bit of an argument over the Kumara Garden. And um, I think the Kumara Garden's Parawai. Um, they have a uh, an argument, and the uh, the upshot is that Tama Te Kapua moves away because he's whakamā and angry at his young son for challenging him in front of the people. Uh, and it was all about um, the fact that Kahu dug the garden, Kahu tended the garden, but Tama Te Kapua being the dad and the chief said, no, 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 nāku, nāku ki e te māra nei, I've got, that's my garden. And so there was a fight. Tama Te Kapua heads off up to Moehau to the Coromandel. Um, not long after that, uh, Tama Te Kapua and his older brother Tūhoro Matakaka have a fight. Again, it's to do with that kind of bust up with the dad. And so Tūhoro, the older brother, joins dad up in the Coromandel. Ka pai. Um, just to shorten down our story is that Tama Te Kapua dies there. He's buried up there at Moehau. Then Ihenga dies too because Ihenga broke the tapu and didn't actually stick to the ritual of, um, of being tapu after he's um, done the funeral rites for Tama Te Kapua. So, uh, so Tūhoro, sorry, Tūhoro dies as well, uh, the brother of Kahumata Momoe. So Tūhoro dies up there. So it's all left to Tūhoro's youngest son, and he's got four sons, Taramainuku the oldest, Warenga, um, Huarere, and Ihenga. And so it's left to Ihenga to kind of bury the father, Tūhoro Matakaka. And then he was told by his dad before Tūhoro dies, Tūhoro says to the son, to Ihenga, hey, you better go down and see your uncle, uh, Tamatekapua. He will free you from the tapu. And so after uh, Ihenga has done all the proper uh, tikanga and kawa, he heads down to Ma, uh, Maketu and he meets up with his uncle and there's a big, you know, a big happy, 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 but a lot of crying going on because of the fact that they've come back together. And um, Ihenga, eventually he's freed from his tapu, uh, from, uh, from all of that mahi by his uncle, um, Kahu Matamomoe. Eventually, Ihenga marries uh, his first cousin, the daughter to uh, Kahu Matamomoe. Her name is Hine Te Kakara. Uh, yep, uh, a lot of that went on back then. Uh, not so much these days. And um, basically, the upshot is that uh, Ihenga, his wife, Hine Te Kakara, and his uncle, father-in-law, Kahu, and their people, they all end up moving inland to the Lakes District to Rotorua, and they live over by Ngongo Taha. Um, now, they're there for a little while, a couple of years, I think, and um, Kahu Matamomoe, getting older, says to Ihenga, hey, I want to see your brothers. I want to catch up with my nephews. And Ihenga says, come on then, let's go and we'll catch up with them. And so Taramainuku, the oldest brother of Ihenga, lives up in Pouto. Yeah, our Pouto. And uh, the other brother, Warenga, lives over in Kawakawa. Yep, the Kawakawa over in the Bay of Islands there. And Huarere by this time is probably somewhere over in the Coromandel, uh, up by Moehau. So anyway, Ihenga takes his uncle on a bit of a path, on a bit of a trip, and they go over into the Waikato, and then they get to Pirongia, and then they hit the west coast. They walk up the west coast, past Whaingaroa. They get to the Puaho Waikato, and they finally make it to Tamaki. And at Tamaki, um, Kahumatamomoe uh, gives the Uruuru whenua. Uh, and Uruuru whenua is basically, that's what they call a passport, eh? So when you look at your passport, it's got Uruuru whenua on it. Well, an Uruuru whenua is basically your karakia to subdue the demons, subdue the taniwha of the particular area you want to go into. And so Kahumatamomoe uh, gives his Uruuru whenua at a place called Te Mata Rock. Now, Te Mata Rock is where the Waitemata gets its name from, and the Te Mata Rock, uh, I haven't been there, but according to the puka puka that I looked in, uh, the Te Mata Rock uh, is pretty much out from um, the Birkdale, um, what do you call it, um, coast there, uh, the North Shore. And so when you head over the Harbour Bridge, heading north, it's over to your left. And it's not that little rock you can see. That little rock is Motu Ngai, different rock. Uh, this rock that concerns um, Te Mata, the name, and also Kahumata Momoe and his karakia, um, it's a bit further over. And uh, they call it Boat Rock. And anyway, at Boat Rock there, he gave his, uh, his karakia. And uh, very lucky, um, I've got um, some papers here. I just saw Hinewai. Hinewai, your fellas, um, uh, tupuna, uh, Pairama Mu, he, um, he did some research and kōrero and all the rest of it. And that kōrero I've got, which I'm going to send over to you. Now, the kōrero that Pairama Mu gave uh, has a, a specific karakia. And this karakia is meant to be around about the same karakia that Kahumata Momoe gave. Not too sure, but it definitely is a karakia that was used by people through the centuries to offer the first shark of the season. So when you were um, shark fishing out on the Waitemata, when you caught a shark at the beginning of the season, you take it to uh, Te Matā, or as Kahu Matamomoe renamed it, Te Matā o Kahu. You take your shark there and ka tukuna e koe tō karakia. You'd give your karakia. Now, just a couple of things to finish it off uh, before we get into our, um, our waiata and then cahoots, is that um, uh, Kahu Matamomoe uh, stayed in Tamaki for a while, pretty much in our, in our area of Ōrākei, and ka mau te ingoa Kahu Matamomoe or O Kahu on the bay there. But um, out in the water there, um, you know, from pretty much the harbour bridge flowing out towards Kohimaramara, St Heliers, that whole bay or that whole body of water was called uh, Te Wairoa o Kahu. Yeah, Te Wairoa o Kahu. So a lot of his names are still there. And the fact is, is that most of Ōrākei, 85% of Ōrākei, are direct descendants of Kahu Matamomoe and also Tamatekapua. So just a little kōrero for you. Again, it's reaching back into that, uh, that take tupuna that gives you Ōrākei people, you uri of Tuperiri, elevated status. Um, it's quite embarrassing, eh, that there's 18 other groups of people who, who think they can sit at the table with us. It's very embarrassing. But anyway, uh, there you have it. Let's get into our waiata. Let's get into our waiata and then we'll go into our cahoots to finish off our day. Alrighty. Tēnei? Yep. I'm carrying on, eh? Ka pai. Alrighty. Manawa mai tātou mai e tū te riri e tū te nguha e tū tūpaninihi tū tū tūparere tū tūpako ko tako ko tai he ako ko tai raro i aku taha kangaru e tū ki te rangi te haka rangona mai ai ki taku hau Taua papa te whatitiri i runga te rangi kararapa te uira mai te rangi te whakarangona te ati tupua te ati tahito te tupua horonuku te tupua hororangi horo au tatakina te manu tākina te po ki Rarotonga o i tākina ki Hawaii Ki rongo te pō, rongo te ao, te ue a riri, te ue a nguha, te wai, wai riri whakahume tama ki tōna whenua papakura, te tangi whakamataku kia ngakia te mate o tū whakaroro tangi amuamu ki ōna tuahine nunui roroa a wai e Kore e taea te riri ko whakatau anake te toa e ngana ai te tangi a te wahine rukuhia hukahuka tapatu ki te tae hangaia ake ko tōna ihu tiro ake ko tōna hoe oi heke heke iho i runga i ōna aitu kararapa ki te rangi mau o Rongo kia te hono o Whakatau, he poke taua tuku atu Whakatau ki roto ki te whare tōna tino kawaka puna werewere tu tara wānanga te toa i tai nei. Woo! Heke? Yeah, let's take it through there and we'll just um, take it to the end of the line, eh? To the end of the page. Um, okay. No? Yep. Yeah, okay. Here we go. Heke heke iho i runga i ōna aitu, kararapa ki te rangi mau o rongo kio te hono o Whakatau, he poke tahua tuku atu Whakatau ki roto ki te whare tōna tino ka whakapunga werewere tu tara wānanga te toa i tai nei. One more time from Heke Heke, and then we'll run it through just to the end of the page. Kua tata pai te wā. Heke heke iho i runga i ōna aitu, ka rarapa ki te rangi mau o Rongo kia te hono o Whakatau, he poke tahua tuku atu Whakatau ki roto ki te whare tōna tino ka whakapunga werewere tu Tara wānanga te toa i tai nei. He toa he rere he ngaro ki roto te matikuku tēnei ahau e tupua te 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 niho i te pou o te whare whakatau hikitia. Ka pai. Koia tā tātou whai a tērā wiki. We'll just keep carrying on with this. Ngā mihi nui, and now we're over to the Kahutu! Ka pai, kia rite mai e hoa mā māku te kēmu rapu. Kaere e roa. Righty. Ah, no, wrong one. Alrighty, almost there. Anei, te mea kahurangi e huia, te mea kahurangi. Alrighty, te kaupapa o tō tātou kahutu i tēnei rangi, um, ko ērā kaupapa i kōrerohia e Joe Inapo. Nā reira, rehita mai e hua mā, rehita mai. Tēnā koe e te kanohi manawa. Kia ora. Nau mai haere mai, Tānui, Te Arawa, Tāmaki Makaurau, tēnā koutou. Nans, nans rānei. Nani koti. Nani koti? Nans. Teko, tēnā koe Teko, tēnā koe Tats, tēnā koe Korimako, and it's you. No, it's me. Right. Āhua 30 hēkona ka tatari anō. Ka 574, tēnā koe, kia ora. Bobby. Kia ora, kia ora. Uncle Bobby. Uncle Bobby. Ki a koe. Ka pai. Oraiti, koira te 30 hekona. Me koke whakamua. Kokiri. Oraiti. Ki te pātai tuatahi i te āhua toru, ai, ai, e te whānau, te wiki 10 tēnei. Ka pai. Ki te pātai tuatahi. Uh, ko wai ngā tama e rua o Tamatekapua? Who are the two sons of Tamatekapua that Joe spoke of today, this afternoon and last night? Tēnā koe, Hemara. Kia ora, Hemara. Ka pai, ko wai ngā tama uh, e rua o Tamatekapua? Ko Ihenga, ko Tūhoro Matakaka, ko Hoturoa, ko Kahumatamomoe rānei? Tēnā koutou, te nuinga i tika, ko Tū, Horo Matakaka, rāua ko Kahumatamomoe. Tēnā koutou. Kia ora Whaea Crystal. Ka pai. Ko Te Arawa kei mua i tēnei wā, Tānui tuarua, Korimako tuatoru, Teko tuawhā, Tāmaki Macovid tuarima. Ki te pātai tuarua mō te rangi nei, ko wai i noho atu i Pouto, who lived at Pouto, who stayed on at Pouto, e ai ki ngā kōrero o Joe i te ahiahi nei. Ko Huarere tēnā, ko Ihenga tēnā, ko Taramainuku tēnā, ko Warenga tēnā. Kāre koe i te whakarongo? Ai me, tēnā koutou. Alrighty, Taramainuku, ehara ko Ihenga, ehara ko Warenga. Aroha mai. Alrighty. Ki te pātai, oh, ki te podium. Te Arawa, Tānui, Korimako, kia ora, and Teko kei te podium i tēnei wā. Pātai tuatoru mo te rangi nei, He aha te mahi a Kahumatamomoe i Te Mata? What did Kahumatamomoe do at Te Mata? Oh, did he give karakia? Did he have a moe? Did he hī ika? Or did he whakatō rākau? He aha te mahi a Kahumatamomoe i Te Mata? E hoa mā, ka whai ngā taringa rahirahi i te whakarongo mai rā, a i tuku karakia ia. Tēnā koutou. Ki te podium. Ko Te Arawa kei, kei mua tonu, kua heke a Tānui, ko Korimako tuarua, Tāmaki Makaurau tuawhā, and Teko tuarima. Tēnā koe, Teko. Right. What is the name of Kahumatamomoe's taniwha? Ko wai te ingoa o te taniwha a Kahumatamomoe? Ko Pokopoko? Ko Te Mōkai a Kahu, ko Tupua Horonuku, ko Te Mango a Kahu rānei. Haha, ko wai te ingoa o te taniwha a Kahumatamomoe? Tēnā koutou, e tika ana te mōkai a Kahu. That was like pretty big. Rightio, ki te podium. O, kāre kui kōrero. Te Arawa, Korimako, Tānui, Tamaki Makaurau, and Nans. Kei te podium i tēnei wā. E mihi atu ana. Ka pai, pātai tuarima mō tēnei rā, ko wai te atua o ngā mango? I kōrero koe mō tērā i te rangi nei e Joe? Auē, ko te manako ia i te whakarongo mai koutou inā pō. Who is the god of sharks? I kōrero ia mō tērā āhuatanga, nui ō kōrero mō te āhua, ā, tēnā, tērā pea i kōrero Joe. I te mea te nuinga i tika. Ngā mihi nui. Oraiti. Ki te podium, Te Arawa, Tānui, Tamaki Makaurau, Korimako, me Nans kei te podium. Tēnā koutou katoa. True or false tēnei rerenga. He uri a Mokorua rāua ko Te Tahuri a Kahumatamomoe. Mokorua and Te Tahuri are descendants of Kahumatamomoe. Is this true or false? E hoa mā. Haha, te whakautu, e tika ana. Ha ha ha. Does it got kina on it? Ai te kōrero. Oh, kia ora. E hoa mā, kai te tika. That is tika. Righty ho. E, ki te podium i tēnei wā. Kāre he nekehanga. Oraiti, ka koke whakamua tonu tātou. Whakaraupapahia kia tika te takoto o ngā ingoa tūpuna. Arrange these tūpuna In the correct order, and ko te manako ia i kōrero a Joe i te rangi nei. Ko uh, ngā kōwhiringa, ko Uirata, ko Heke Maru, ko Mahuta, ko Tapaue. Ko wai kei hea? Oh, don't forget to press submit. Oh, no, you don't. Do you press submit on these ones? Yeah, don't forget to press submit. Nē, i he tō mai. Ah, nē? Kia ka. Kia ka, e, C-A-G. Tēnā koutou. Auē, kia kaha tonu kia tatai, ne? A ko Hekemaru, nāna ko Māhuta, nāna ko Uerata, na Uerata, ko Tapaue, kia ora mai tatai. Ki te podium, he paku nekehanga, Te Arawa, tuatahi Korimako, tuarua Tānui, tuatoru Tamaki Makaurau, tuawhā, and Nans, tuarima. Tēnā koutou. Oraiti. He aha tēnei rangi o te māramataka? What is this day according to the māramataka? Is it rākau nui? Is it huh? rākau matohi? Is it ōturu? Is it atua whakahaehae? Now remember on Wednesday it was atua whakahaehae. Tēnā koutou! Yeah. E te nuinga i tika, ngā mihi nui. Tēnei te rā o Rākainui e hoa mā. Jingos and he he rawa atu taku tuke aroha mai. It wasn't even the first one to read and I said it. Aue. Righty. Paku nukuhanga, Te Arawa, Korimako, Tānui, Teko, tēnā koe, Tāmaki Makauwai. Alrighty, koke whakamua. True or false question. I tēnei pō e kitea atu ana a Rona tonight. You will see Rona. Is this true or false e hoa mā? I tēnei pō, mehemea ka titiro koe a ki a Rākau Nui, ki te marama, ka oh. kite koe i a Rona. E hoa mā, tēnei te pō, ko tēnei te pō, ka kitea i a Rona. Yeah, nā. E tika ana, e ai ki ngā kōrero. Tēnei te pō. Oraiti. Te Arawa, Korimako, Tānui, Tiko, kia ora. Tēnā koutou, kei te podium i tēnei wā. Oraiti. Ko te pātai 10 mō tēnei rā, ko hea ngā maunga ka waiatahia i tēnei wāhanga o Hiwi Onepu? Which maunga do we sing about in this part of Hine One, Hiwi Onepu? E mai ki Manukapua, kei tawhiti ko Tūtāmoe ki te rangi, ko Manaia ki raro e, kai taku tuapo o Kahukura, ko Kiki Tangia, ko Atua nui e, kia rapu noa i te. Tēnā koutou, tēnā koutou, ko tēhea, ko tēhea. E hoa mā, e ai ki ngā kōrero o Joe, ko Atuanui, ko Tūtāmoe, ngā maunga ka waiatahia e tātou i tērā wāhanga o Hiwionepū. Kai te pūkanakana mai koe e Josh? Kiki Tangiao. Kao, ka pai. Kiki Tangia, e kōrero au ki a koe. Kiki Tangia, koirā a Tuperiri e kōhimuhimu ki taku taringa. Mama, i wareware koe i a Kiki Tangia. Aroha mai. Haere i reira. Anei ngā kōwhiringa. Oraiti, Te Arawa, Korimako, Tānui, Tamaki Makaurau, Teko. Kei te podium i tēnei wā. Ko Teko koe. Kia ora. Ko wai tō tūpuna ka waiatatia i te timatanga o tēnei waiata? Which of your ancestors do we sing to at the start? Nei au ko te uri o Manumanu, ko te aitanga a Tiki. He matakahi, he mānuka, he tāhika, i ahu mai i te kōhanga taputapu ātea. I te whare o te mānuka, ka ha te whakautu tika. Ne? E he tō whakautu Tipiriri, kia kaha ki a koe, e hoa. Ne? Yeah. Oh, aue, ko Tipiriri te mea tahi ki a Mānuka. Tēnā koutou i tika. Ka pai. Ngā mihi nui, ko wai kei te podium? Paku nukuhanga nui ho Te Arawa, Korimako Tānui Teko, Tāmaki Makaurau, kia kaha tonu, kia tatau katoa. Second to last question for tēnei rā, whakaraupapahia kia tika te takoto o ngā ingoa tūpuna. This one should be better, giving you a really big clue in this one. Ki kāinga, karanga mai, karanga mai ki ēnei uri o Whātua e. Tū mai rā Pepe taharua wheke, ka puta rā ko Kahurau, Ko wai heke au e karanga mai. Ka pai, and when everybody has answered that question, then it moves forward. Tēnā koutou. All right. We were awesome in that one. Helps that we were singing. Ngā mihi nui kia tātou. All righty. Kāre he nekehanga ki te podium? Ngā mihi nui. Righty, pātai whakamutunga. Mō te rangi nei, more than one correct answer e hoa mā. Ko hea ngā taniwha i tēnei wāhanga o Hiwi Onepū? Which taniwha do we sing about in this part of Hiwi Onepū? Tangi a ko atua nui e, kia rapu noa i te kākānui hapa nei rā, kia pā te ihu, kia pokopoko e. Getting jiggy to the cahoots waiata. Oh my goodness. Ha te mate o tērā. Tēnā koutou e hoa mā, ko Paneira, ko Pokopoko, and it kind of inspired us, so maybe we might start on the Taniwha song next week. Tēnā pai. Alrighty. Hmm? Yeah, we have. Tīmata ki te whakaako. Tānui ki te wāhanga tuatoru. Tēnā koe Tānui. Korimako ki te wāhanga tuarua. Tēnā koe, and ko wai atu kei mua i tēnei rangi, ko wai atu, ko Te Arawa. Alrighty, let's close that baby down and let's pakipakingia o tātou toa o te rangi nei. Nō reira, ko wai a Tānui? Tānui? Tānui. Ko koutou, tēnā koutou te whānau Wekerewhi, ngā mihi nui. Righty, tuarua Korimako. Tēnā koutou. A, tēnā koe Peile. E, tuatahi ko Te Arawa, ko wai, Te Arawa, Te Arawa e, i e, Te Arawa e, i e, oh, ko te wakariki. Ariki, aha, tukua mai ki a Piri, tukua mai ki a Tata, ka eke ki runga ki te papa poto, oho mai tawhiti. Oh, I love those waka ingoas. Awesome. Alrighty. Ko mutu tātou mō tēnei rā. Who was it? Huh? Who was it? It was Auntie Casey. Oh, oh. Tuatahi, tuatahi. Tēnā koe Taiko. Alright, kua mutu mō tēnei rā i te whānau. It's been lovely seeing all your happy faces. It's been lovely jamming with you all today.